nagtanwanan agyang kanan agyang pakat tiwairan yafrahu biqtitalihim ay mana niya kibo mo yung kalwa agyang kanan agyang tiwairan ay kiruntan alhamdulillah alladhi yusallitu zalimuna ba'dahum ala ba'd ay sulang wala puli narko wallah asuso niya mga ras ang mga tao na ayun sila ipakandununaan ayun ipakatiluan ayun ipakapanangalan ayun ipakapalungpasan agyang kutiyang kanan yan na dua ang grupo ang palit niya kanan niya mga lakwat ay katiru sa'i na idal takal fajir bil fajir ay ginamya kang barat mo supalaya baradusa faqtatala na pamikunuay sila fahalak Allahu ahadahuma na atulay ni mana binasa inantir wallah si sakiran na falhamdulillah upun antir wallah agyang kaya mana niyan na upama kaya barat yan antiran wallah agyang kaya Israel ang gula lang sa Iran alhamdulillah na upma naman po yung anan yan na palesiran antir na alhamdulillah jaa ila ahlakahuma jami'an na amay kayang anan yan na banyan siran antira dua na falhamdulillahi kathiran na mas madhakapulitan si ito Allah subhanahu wa ta'ala na so yung anan yan na Imam Malik ibn Anas na piteruyan inna Allah yantaqimu min adh-dhalimi bil-dhalim matanas wallah na isuupya na supya nga aarasan ang gulanan kutang rasi sa ayaw magpapakasopnon wallah ng gulanan kutang rasi mana supalya di mga rasi na ayaw magpapakasopan wallahu subhanahu wa ta'ala sa uryanuto na thumma yantaqimu minhuma jami'an na palesiran supan wallah sa giyong kutang alanyan na antunay ba nakapaginturakiran palaya wallahu subhanahu wa ta'ala bigabitaru Hasan al-Basri man taqamallahu min qawmin da antunay ni mana siya upan